Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel. Parey labitid, nou pou konmans avek bann gran tit. Se avek bokou lemosyon ki ansyen Komisyoner Lapolis, Ted Barbe, in dir adye bann travayer Kordgard Santral. Lo son kote, Komisyoner par enterim, Godfroy Hermitte, pe swete anmenn plis profesyonalizm dan lafors lapolis. Lafors Defans Sesel i annan en bidze pros 440 milyon roupi pour 2026. Biro Prezidan i annan en sonm 86.6 milyon roupi. Sa i parmi de bidze ki Lasanble Nasyonal in aprouve ozordi. State House i anons lapwentman de nouvo board, sa i board Lotorite Maritim e Lotorite Por. En sekreter prensipal pour lekonomi ble in osi ganny apwente. Nouvo anbasader Laswis e O Komiser Kanada pour Sesel i prezant zot let akreditasyon avek Prezidan Patrick Herminie. Nou vwar bann detay. Dan en seremoni bomaten kot Kordgard Santral, ti moman pour Komisyoner Lapolis sortan, Ted Barbe, dir adye bann gard ek bann zofisye administratif ki'n anba son komann pandan sa dernyen 4 an e plis. Bann gard ti salye li pour la dernyen fwa konman Komisyoner Lapolis. Msye Ted Barbe ti ganny apwente resaman konman konseye spesyal dan Minister Sekirite Entern e Zafer Sivil. In fer an tou 29 an karyer dan lapolis. E ti avek bokou lemosyon ki Komisyoner Lapolis sortan, Ted Barbe, ti dir adye bann gard e lezot travayer dan lapolis. Premyerman, en pti pe lemosyon, ki mannyer ou santi ou ozordi bomaten? En pti pe sagrinen, ou konnen. Akoz tou sa letan ki mon'n spend avek sa bann gard, ou konnen. Petet, I normal, en pti lemosyon akoz nou pe ale la, pe al lo en lot travay, ou konpran. Me selman mon annan zot a ker. Eski ou santi ou'n deservi ou bann lobzektif ki ou ti anvi pour lapolis? Wi, to some extent, wi. Pour en kantite mon'n fer ase byen, sa ki mon'n mazinen pour mwan fer. Me selman ou konnen dan lavi, pa toultan ki sa ki ou swe i ganny akonpli. So, akoz ou pa ou tousel, ler ou Komisyoner Lapolis, ou annan en whole team, e ou annan osi bann external factors ki afekte desizyon ki ou pran souvandfwa, ouswa ou swe ki ou anvi. Akoz tousala i mars avek bann lezot lozistik pour fer marse en keksoz, en lorganizasyon parey lapolis. So, ou annan teknolozi, ou annan materyo, ou annan you name it, you name it, pour kapab ki lapolis i bezwen pour deservi son fonksyon avek. Ki ou ekspekte dan ou nouvo rol? As advisor, kot mon pe ale, mon ekspekte annan ankor en fwa lapolis a ker, imigrasyon e lezot entity ki tonm anba Ministry of Homeland. So, mon pou plito annan keksoz pour mwan fer, pour fer sir ki nou travay an kolaborasyon avek sa bann, par egzanp, Komisyoner Lapolis, e sa ki ansarz CFO, ki ansarz prizon osi. Se tout en kolaborasyon, en pe keksoz ki mon kapab partaze avek minis, avek sa bann sef bann entity osi. So, i pa en detasman total, me i toultan annan keksoz pour fer avek sa bann lorganizasyon. Mon konnen pour dir mon komisyoner ki pou la, i pou acting, i pou fer byen, e mon konnen bann zofisye ki la, zot pou fer byen, lo bon larout, i annan en bon platform, bon fondasyon. So, mon zis espere ki disiplin i kontinyen renye e plis ankor. E gard i fer sir i konn son lobzektif e travay dan linite, an partnership avek piblik. San piblik nou pa la. So, mon swet bonn sans tou mon bann gard e bann gard ki mon ti travay avek, e osi nouvo komisyoner ki pe vini. Nou'n osi koz ek Komisyoner Lapolis par enterim, Godfroy Hermitte, lo son plan pour Departman Lapolis. Komisyoner par enterim Hermitte in deza travay pour 32 an dan lapolis, depi grad konstab ziska asistan komisyoner. Msye Hermitte in soulinyen ki son plan se pour anmenn plis profesyonalizm dan lafors lapolis. An gro, plan lapolis, i annan plizyer keksoz ki bezwen tonm an plas. I annan son striktir command, i annan son striktir manpower, i annan son striktir bann fasilite ki pou annan dan lapolis a lavenir. E tousala i bezwen tonm ansanm pour kapab konkretiz sa plan ki ou pe demann mwan dan son antyerte, ki mannyer ki nou pou fer pour kapab fer sir pour dir nou annan dan nou pei dimoun ki pa dir per, me ki annan krentif pour lalwa, ki respekte lalwa e ki viv dan en sosyete kot nou dir en sosyete sivilize. Me nou bezwen osi get nou anndan lapolis. Eski nou pe travay dan en fason disipliner? Eski nou pe travay dan en fason ki firm? Eski nou pe travay dan en fason ki profesyonnel? Sa i trwa keksoz ki nou bezwen demann nou lekor. E nou bezwen admet pour dir i annan serten bann defayans ki nou bezwen adrese dan sa plan going forward. Mwan, mon en dimoun ki respekte tou dimoun, mon kontan tou dimoun, e tou dimoun ki pou demann en servis ek lapolis, nou pou fer nou mye pour zot donn nou. Me selman nou bezwen fer li osi dan en fason profesyonnel, nou lapros i bezwen annan bokou tact and good humour, parey nou ganny antrennen dan lapolis. E si nou kominote avek lorganizasyon, nou travay ansanm dan sa direksyon, nou pou vwar pour dir lavenir i pou en lavenir kot nou pou annan lord e nou pou annan lape dan nou pei. Drog i sa problenm ki petet en pti pe pli alarman ki Sesel pe fer fas avek. Petet konman nouvo Acting Commissioner, ki ou plan spesifikman pour sa enn? Ler mon'n fini met tou bann keksoz ater, striktir, nou'n met nou plan ater, mon ava dan pli bon pozisyon pour mwan koz avek medya e enform zot lo nou plan devan. Me selman i pa vedir ki nou pa pe fer nanryen, non. Lapolis toulezour i pe tyonbo drog. Tou dernyerman la nou'n tyonbo plizyer bann plantasyon drog. Airport la tou resaman nou'n aret bann dimoun ki pe fer antre drog. E nou kontinyen fer sa. E nou bezwen fer sir pour dir sa bann dimoun ki pe trafik dan drog, zot ganny arete, e sa i pou set legzanp pour nou pei. Ler zot pou ganny arete, then drog osi pou diminye dan nou kominote. Minister Ledikasyon in diskit avek Departman Lapolis lo prezans lapolis dan bann kominote e osi otour lakour lekol. Sa ti fer dan en rankont kot Minister Ledikasyon dan prezans o zofisye toulede antite. Resaman, in annan plizyer lensidan lager oubyen komosyon ki'n arive zis an deor lakour lekol. Pour ede rezoud sa bann problenm, o zofisye dan Minister Ledikasyon ek Departman Lapolis in fer rankont pour diskit bann mezir pour redwir sa bann tel problenm. Sirtou prenan kont bann levennman ki'n arive an deor nou lakour lekol resaman. Nou'n vwar zanfan pe lager dan bis, nou'n vwar bann zanfan pe lager an deor lakour lekol. E nou, nou krwar kot ledikasyon ki sa bann keksoz i bezwen arete. E i bezwen aret la konmela menm. Me nou osi rekonnet ki pour nou fer sa arete, pour nou fer li arive, nou bezwen sipor lapolis, enn bann main stakeholders. Se ozordi nou'n fer sa konversasyon pour nou diskite what is the way forward e ki mannyer nou pou travay ansanm pour fer sa arive e pour fer sir ki enn fwa pour tou sa bann keksoz i aret arive an deor nou lakour lekol. Nou pe call lapolis, lapolis pe vini. La nou pe dir non. Annou kree en sitiasyon, en lanvironnman kot i pa arive. So, i neseser pour annan community policing pour anpes sa bann keksoz arive rather than pour reazir apre ki sa bann keksoz in arive. Me par kont, i annan bokou kamera sirveyans e osi sekirite dan bann lakour lekol. Kestyon se akoz ki Minister Ledikasyon pe demann plis resours pour plis lord e sekirite bann zanfan? E ki arive avek bann zanfan ki pe mal konport zot? Nou bann cameras i focus in the immediate vicinity of lekol. me non pa dan en perimet, dizon, apepre en 50 met an deor sa ki nou apel miray lekol. So, nou bezwen pran tou bann mezir pour fer sir ki nanryen pa arive. Ler bann zanfan pe lager, ler en zanfan i tap son kanmarad, i fer senyen, ler zanfan i donn koudpye son kanmarad, sa vyolans. E nou pa kapab les devlop en kiltir vyolans parmi nou bann zenn. Bann zanfan ki komet serten lofans ki grav, zot pou bezwen definitivman aparet devan sa lakour, Juvenile Court, e lakour ava pran en desizyon lo lekel ki pou anvoye, lekel ki pa pou anvoye, me selman, yes, sa konversasyon i lo latab. Komisyoner par enterim, Godefroy Hermitte, in fer resorti ki letan lensidan i arive, lapolis i reazir vitman, tout an swivan bann protokol ki an plas. Si en zanfan i komet en lofans, i en criminal offence, then lapolis i kapab entervenir. Selman, i enportan pour nou konpran pour dir, i annan lakour lekol, nou respekte, e i annan bann protokol etabli pour nou fer, pour nou kapab pran aksyon kont sa bann zanfan ki involve dan sa bann diferan kalite aktivite. Akoz i en miner, i anba laz, bezwen travay avek paran e osi avek sosyal. I annan bann lalwa ki gid prosedir ki nou fer, e alor nou bezwen nou aplik sa. So, sirman, si ledikasyon pa konnen, nou bezwen enform ledikasyon pour dir napa problenm, akoz in ariv apre lekol, kekfwa miss pa konnen. E nou bezwen enform sosyal, nou bezwen enform zot paran. Parski sa travay la, i bezwen en travay ki konzwent. Komisyoner par enterim in fer resorti ki i touzour annan prezans lapolis dan bann kominote, me sa pe al entansifye apartir ozordi. Nou pas lo travay Lasanble. Lafors Defans Sesel i annan en bidze 430.9 milyon roupi pour 2026, ki Lasanble in aprouve bomaten. 18 manm US in vot an faver sa bidze, 15 manm LDS pa'n vote. En bon pe kestyon in tourn otour Assomption, si pou annan en baz militer oubyen en baz gard lakot laba. Sef Lafors Defans, Mazor Zeneral Michael Rosette, ti presize ki pou en baz gard lakot ki deza annan fasilite laba, me gard lakot i bezwen plis ankor pour konbat bann aktivite ilegal dan sa zanmirant. Lafors Defans i deza annan serten batiman lo Assomption ki pe host en stasyon radar e en fasilite ki nou kapab loz nou bann solda laba. Nou le anbeli lo la pour kapab fer li vin en pti pe pli konvenab, pli gran, pour nou kapab cater pour bann bato ek nou bann avyon letan i laba. Si ou get byen, Assomption li menm, son pozisyon i dan en pozisyon tre stratezik dan larantre Kanal Mozanbik. I annan en kantite aktivite ki pase otour sa rezyon dan lantre Kanal Mozanbik. Nou annan nou bann teritwar ki laba, nou annan Aldabra, Assomption li menm, ou annan Cosmoledo avek Astove ki dan sa zanmirant. E kantite aktivite ilegal ki pase, i enportan ki nou annan en prezans permanans pour mentenir nou souvrennte lo sa bann zil dan sa rezyon. Alors, par annan en fasilite pli elarzi ki nou annan la aktyelman, i pou permet nou pour kapab fer ravitayman, savedir donn fuel nou bann bato. Nou'n fini annan laranzman avek SEPEC pour kapab annan bann stokaz fuel pour avyon avek bato pour Assomption. Airstrip Assomption in deza agrandi sorti 1285 met pour vin apepre 2000 met la, enkli lalimyer. Me i still mank ankor bann serten fasilite pour nou kapab cater pour tou ler nou annan prezans nou bann bato laba. Eski dan Bidze 2026 i reflekte en baz Coast Guard Perseverance pour Sesel, ouswa i reflekte en baz Coast Guard Perseverance pour UAE? Perseverance, wi, se en finansman baz Coast Guard, se en finansman United Arab Emirates ki ti finanse pour fer sa baz, e nou tou nou ti vwar ki ler baz ti fini, ti ganny handover avek gouvernman Sesel, e se i anba komann Coast Guard Sesel, sa baz. An se ki konsern Assomption, bann finansman ki'n fer lo bann fasilite ki egziste ozordi ti ganny fer par Lenn, E sa bann fasilite ozordi i pour Sesel. E i anba komann Seselwa. Napa Endyen ziska prezan dan bann fasilite ki deza egziste Assomption. Pour le moman, napa, napa, napa pour le moman, e menm pour le fitir osi, i pou parey. Parey. Lasanble in aprouv bidze biro Prezidan pour en sonm 86.6 milyon roupi. 17 manm US in vot pour sa bidze, 14 manm LDS in vot kont e en manm pa'n vote. Sa bidze i kouver plizyer lofis, sekretarya e nouvo departman parmi lezot. Letan i ti prezant sa bidze, Vis Prezidan Sebastien Pillay ti elabor plis lo bidze servis sipor Premyer Dam Véronique Herminie pour en sonm 7.9 milyon roupi ki tonm anba bidze biro Prezidan. Mon remersi tou bann First Lady lepase ki'n fer zot fonksyon e sa enn ki la pa pou diferan. Me sa fwa si osi, i annan bokou plis langazman ki First Lady pe fer. Enn bann langazman pli enportan se ki lofis First Lady pe pran zerans Paradis des Enfants. E sa i osi al ver son involvement e travay ki pe fer avek bann zanfan. I annan osi plizyer linisyativ ki lofis First Lady in angaz li ladan. E sa i fer ki son kou son bidze pour operasyonaliz sa bann keksoz in ogmante. Mr Chair, ou ava note ki langazman ki First Lady in donnen avek Paradis des Enfants, se ki i annan bann nouvo proze ki pe met an plas, zisteman pour asire ki rol ki Paradis des Enfants i annan pour zwe, i vin enn ki vin pli proaktiv e osi entegre plis lanfaz lo travay avek zanfan e ed bann paran pandan lenstans ki bann paran pe travay e zanfan i osi dan vakans. I annan plizyer lezot travay ki First Lady in angaz li pour fer, e sa in demontre atraver son vizibilite, e nou'n kapab vwar sa e konstat sa pandan bann letan ki'n pase la. E i annan osi lezot kou asosye avek maintenance son lofis. Mon le met lo rikord Lasanble, Mr Chair, ki ler nou'n pran lofis, nou'n bezwen konpletman refer twatir sa building, rearanz sa building konpletman, prenon kont leta ki ti ladan. Annefe, karya ti'n manz son twatir konpletman, ensi ki bann pake. E sa i lo rikord, e bann manm i kapab ganny lenformasyon konkret lo la, ki travay ki kontrakter in fer. Mon santi ki petet ti'n devret annan en pe plis lanfaz ganny mete lo reparasyon sa lofis oparavan, me in ganny fer la sa fwa si, e nou swete ki going forward sa lofis i ava lo sa standar, ki okenn First Lady ki ava vini ki servi li i ava toultan sa standar. E mon remersi First Lady Véronique Herminie pour annan sa linisyativ ki nou war sa bann problenm e met sa bann problenm devan gouvernman pour nou adres sa. Touzour an sa ki konsern bidze pour biro Prezidan, ti annan kestyon lo depans pour vwayaz aletranze ki Prezidan Herminie in fer depi son linogirasyon konman Sef Deta ziska la. Nou ava rapel ki alokasyon bidze pour biro Prezidan i 86.6 milyon roupi, sa i anviron 18 milyon roupi an plis ki bidze pour sa biro an 2025. Manm proporsyonnel LDS, Waven Woodcock, ti anvi konnen konbyen per diem Prezidan i gannyen ler i al aletranze. Per diem i sa larzan ki zofisye gouvernman i gannyen sak zour ki zot absant pei pour kouver serten depans ki zot bezwen fer. Towards the end of the year, ler nouvo Prezidan in antre e konmansman lannen, i annan bokou travel ki'n ganny fer. Ler mon pe konte, Prezidan Herminie in vwayaz li anviron en senk fwa pour en peryod apepre 30 zour. Kekfwa ou kapab konfirmen egzakteman konbyen zour in travel. Le kestyon ki mon anvi konnen se ki a konbyen per diem i ganny peye par zour? Konmsi konbyen total per diem ki'n ganny peye? E si ou kapab donn nou detay lo ki, si rate in sanze, akoz ou ti fer nou krwar pour dir ki Prezidan Ramkalawan ti pe ganny per diem 40 000 roupi par zour. Kekfwa ou kapab dir nou konbyen per diem i pe gannyen, kantite fwa in travel, i enportan pour nou konnen, sirtou avek sa bann gro gro logmantasyon ki nou'n war. Mersi. Mr Chairman, konman en nouvo Sef Deta, Prezidan Herminie in resevwar lenvitasyon from bann lezot pei ki'n kouver son depans. Annefe, Mr Chairman, mon fek sorti en vizit Lenn ki'n ganny kouver par sa gouvernman, akoz sa i en kourtwazi ki zot extend avek bann nouvo Sef Deta. An sa ki konsern per diem, ler ou travel i ganny kouver par sa lorganizasyon oubyen sa pei ki pe envit ou, dan nou konteks, nou annan en let ki ganny issued par ladministrasyon, e ki donn nou en reduced per diem. Nou, nou antyerman transparan e nou pare pour fer sa bann rikord available atraver Minister Finans oubyen State House pour fer ou konnen, ou menm pour vwar bann let ki'n ganny issued avek mwan menm mwan konman Vis Prezidan. Mon ava pas laparol avek PS pour Lofis Prezidan, i ava donn bann lezot detay. Mersi. Annefe, per diem i baze lo, i en standar, i annan en dokiman ki Public Service Bureau i fer sorti, e mon mazinen last update i 2018, i annan en lalis tou pei, tou per diem ki en zofisye piblik, menm en head of delegation, so nou kapab fer zot ganny en kopi sa dokiman, zot a war tou per diem lo la ki en prezidan, en vis prezidan, e tou bann manm delegasyon i ale gannyen. Nou pe demann en keksoz kler nou. Konbyen per diem zot gannyen pour voyaz avek? Pa dir nou i lo lalis, i lo papye, i lo paz. Dimoun ki pe ekoute la deor, nou pe koz bidze, nou anvi ganny en sif. Fek vini sorti Lenn, konbyen per diem zot in gannyen par zour, konbyen in arive par mwan, konbyen i koute dan bidze State House ki'n monte par 18 milyon roupi? An 2025, bidze pour Overseas Affairs pour Lofis Prezidan ti 5.3 milyon roupi. Overseas Subsistence ti 2.8 milyon roupi. An 2026, Mr Chairman, pour benefis lepep Seselwa, bidze pour Overseas Affairs i zis 2 milyon roupi, e Overseas Subsistence Allowance, Mr Chairman, i 600 000 roupi. Swa, Mr Chairman, 2.2 milyon roupi an mwens ki ler LDS ti o pouvwar. Baze lo desizyon ki gouvernman in fer, Overseas Affairs in ganny koupe par 50% across tou departman, divizyon e minister gouvernman, e pandan letan bidze, zot pou kapab konstate ler bann diferan antite i vini avek zot bidze pour vwar sa. Mersi, Mr Chairman. From Oktob ziska la, konbyen ki'n ganny servi dan sa 2 milyon avek dan sa 600 000? Ou pe demann mwan lenformasyon lo keksoz ki'n arive avan sa bidze in ganny aprouve. Ki mon'n dir ou prezan, pour mon ganny donn ou sa lenformasyon, mon pare pour donn ou sa lenformasyon, pour donn ou sa bann detay, me i pa form parti sa bidze. Enn bann nouvo departman ki sa bidze pe kouver i enn ki pou asire ki manm piblik i ganny larepons zot let ki zot ekri Prezidan, e enn ki pou swiv bann langazman ki Prezidan i fer. Ti mank en public interface, si ou kapab dir, serye an se ki konsern konsern ki piblik i raise an relasyon avek bann size ki konsern zot lavi toulezour ki zot le met devan Prezidan. E se pour sa rezon ki Lofis Prezidan in war li neseser pour entrodwir en Public Affairs Department ensi ki en Government Implementation and Delivery Department pour fer de keksoz. Enn, pour provide piblik en larepons lo zot bann let. Mr Speaker, ladministrasyon avan ti angaz li dan en prosesis pour li al fer 26 meeting piblik dan 26 distrik. Prezidan aktyel i krwar ki avan menm i al fer 26 meeting dan 26 distrik, i devret fer tou pour li kapab adres bann problenm ki dimoun i annan ozordi, me pa esper 4 an dan son manda pour li al fer 26 meeting dan 26 distrik. Dezyenmman, an se ki konsern government implementation and delivery, i neseser pour annan dan Lofis Prezidan en seksyon ki swiv tou lenplimantasyon an relasyon avek sou le commitment ki Prezidan in fer. E parey lepep Seselwa in konstate, pandan sa premye 100 zour, Prezidan Herminie in nobou kapab akonpli bokou son bann diferan prononsman e son bann commitment gras a travay ki son Government and Implementation Delivery Department in fer pour asire ki sa bann keksoz i ganny enplimante. E Lasanble Nasyonal in osi bomaten aprouv bidze pour Biro Attorney Zeneral. Biro Attorney Zeneral in ganny 3 milyon 911 mil roupi, ki en logmantasyon 977 mil roupi. Pli gro konponan sa bidze pe al dan saler, me Vis Prezidan Sebastien Pillay, ki responsab sa portfolyo, i dir ki sa logmantasyon pe al pour kreasyon nouvo pos pour kat prosekiter e lezot. Rezon pour sa, Mr Chairman, se akoz i annan en backlog konsiderab bann request pour mutual legal assistance, savedir bann reket ki ganny fer par bann lenstitisyon legal aletranze pour bann lasistans legal atraver Oditer Zeneral, e osi pour seksyon AML, savedir anti-money laundering, ki'n ganny funded pour 9 mwan 2026 e full lannen pour 2027, 2028 a 1.3 milyon anyelman. Nou annan nou plis ki 200 reket mutual legal assistance ki pa ankor ganny attended to avek bann diferan zirisdiksyon aletranze. E aparaman tim ki ti pe fer sa in kase, in rearanze. And then suddenly nou bezwen recruit en lot dimoun pou fer, kan nou ti annan en dimoun ki ti pe fer li byen. Sa i premye pwen. Dezyenm pwen, nou'n osi war ki i annan en backlog signifikan bann diferan kalite case, enkli bann case ki involve trafik, ki konsekan an relasyon avek lakantite ki annan. So, i montre pour dir i bezwen annan en lanfaz ki ganny mete par leadership Attorney General pour deal avek sa bann problenm e persepsyon piblik la deor. Divizyon Lanrezistreman pe antreprann en proze pour moderniz son servis san ki son kliyan i bezwen deplase. Ler i ti pe donn detay lo bidze sa lantite ki 21 milyon 590 mil roupi, Vis Prezidan Pillay, ki sa portfolyo i tonm anba son responsabilite, i dir ki sa i pou sirtou benefisye bann zabitan lo Praslin kot zot deza pe desantraliz sa servis. Enn bann konsern ki nou'n konstate, e Onorab Gill in fer sa a plizyer repriz, se pour demande ki bann servis ki ganny ofer lo Mahé i ariv lo Praslin, pour ki bann dimoun ki lo Praslin pa bezwen incur bann kou an se ki konsern depans e letan ki zot perdi pour zot vin Mahé pour vin fer bann serten prosedir. Divizyon Rezistrar in fini angaz li dan en prosesis digitalization ki zot in ganny serten deadline avek mon lofis osi, akoz se DICT ki pe soule spearhead sa prosedir. Pour lenformasyon bann manm, nou pe trial nouvo portal gouvernman ki deza online, e si zot al online lo egov.sc, zot pou war pour dir i annan en nouvo portal ki gouvernman in met an plas. Apre plizyer lannen ki sa portal in koumsa, nou'n fer en revizyon sa portal dan en lespas 2 semenn, e nou pe konmans populate sa portal avek bann diferan lenstitisyon gouvernman pour fer li pli fasil pour dimoun ganny akse servis. Enn bann konponan sa digitalization, zisteman, se pour fer ki serten servis ki ou pou bezwen avek lofis Rezistrar, ou pou kapab fer li online. E COVID in montre pour dir ou kapab work, ou kapab fer keksoz remotely without ki ou bezwen vin fizikman. Me sa ki'n arive apre COVID, nou'n sort of slack dan plas pour nou kontinyen ver sa ki nou anmennen. So avek sa transformasyon dan konponan digital, nou le ki vin posib. Nou le ki vin posib pour fer en search oubyen fer en anrezistreman en dokiman. A priori, son bann premye prosedir san ki ou bezwen monte desann, sorti Praslin pour vin Mahé. Komisyon Eleksyon in ganny en bidze 15.5 milyon roupi sa lannen, ki en rediksyon 1.1 milyon roupi konpare avek lannen pase. Dan sesyon Lasanble ki ti fer tar yer apremidi, Sef Komisyon Eleksyon, Manuela Amesbury, i dir ki sa rediksyon in vin apre ki travay amenazman lo biro Komisyon Eleksyon in terminen. Sepandan, in dir ki sa komisyon in ganny en logmantasyon 3.1 milyon roupi dan servis elektoral ki pou kouver de legzersis prensipal, sa i resansman voter e revizyon balizaz elektoral. Letan ki sa bann dimoun i vin anrezistre, sa balizaz kot zot in dir i ganny met dan lot. OK. Par egzanp, letan ki en dimoun i fer verifikasyon, i fer son aplikasyon, sa verifikasyon enn son purpose se pour nou konfirm sa balizaz ki korek. OK? Parey nou konnen deza, Bel Air, i annan bout ki nou, nou krwar i tonm Bel Air, me letan ki ou gete i tonm Mont Fleuri. I annan bout dan Mont Fleuri ki letan ou gete i tonm Plaisance. OK, so letan i fer sa verifikasyon la, sa balizaz korek i ganny konfirmen. Sa dimoun letan i pe vini, son lentansyon i dir ou mon reste Bel Air. Me letan nou fer sa vizit verifikasyon ki konfirmen pour dir i tonm Mont Fleuri. I pa zis ki nou pran sa dimoun nou met Mont Fleuri. Sa vizit verifikasyon i konfirm sa li. E enn bann zouti ki nou servi i GIS. GIS i enn bann tool ki nou servi letan nou fer vizit verifikasyon. E li i ede pour konfirm sa balizaz elektoral. Me selman parey nou'n dir pli boner, letan ki pou fer sa legzersis delimitasyon, son purpose i pou ede rektifye sa bann issue balizaz. OK, i ava rezourd sa bann sitiasyon kot en dimoun i krwar i tonm en bor, kan sa ler i tonm en bor. Me selman avek ledikasyon voter, bann dimoun pou konnen egzakteman kote ki zot balizaz in kase, kote ki i pase. State House i anons lapwentman de nouvo board, sa i board Lotorite Maritim e board Lotorite Por. En sekreter prensipal pour lekonomi ble in osi ganny apwente. Nouvo Chairman Board Lotorite Sekirite Maritim i dirize par André Ciseau, Brigadye Zeneral Jean Atallah i reste konman Vice Chairman. Lezot manm sa board i Kaptenn Daniel Adam, Kaptenn Peshala Madagama, Derricka Figaro, Crescent Barbe, Veronica Bristol e Lenspekter Andrew Sinon. Sa board in ganny apwente pour 3 an. En nouvo board pour Lotorite Por in osi ganny apwente. Sa board pou dirize par Charles de Clarisse konman Chairman, Vice Chairman i Audrey Francis. Lezot manm i Sophie Bell, Vanessa Marie, Martin Roucou, Ian Robinson, Jeva Confiance e Ditesh Shah. Biro Prezidan in osi anons lapwentman en sekreter prensipal pour lekonomi ble, e sa se Véronique Nibourette. Prezidan in osi aksepte pour pran rol patron Federasyon Foutbol. Biro Prezidan in osi anonse ki Prezidan Herminie pou vin nouvo sanselye Liniversite Sesel, UNISE. Prezidan in resevwar nouvo anbasader Laswis pour Sesel, Stefano Toscano, ki'n prezant son akreditasyon ozordi bomaten. Msye Toscano ti ganny apwente anbasader an Mars 2024 e in osi akredite avek Madagaskar avek Komor. En bagaz dan relasyon enternasyonal, sekirite imen e zafer imaniter, anbasader Toscano i dir ki i ekspekte kontribye dan ranforsman korperasyon bilateral e rezyonal ant Sesel avek Laswis. The activities of my country in this part of the world are guided by our strategy for Africa, peace and security, prosperity and competitivity, the environment, and good governance and democracy. Those would be the four major strategic topic. Multilateralism is also important for us. I think that there are some specific areas that we will look into as we move forward. Cooperation on tourism is one. I mean, this is a very important country for Switzerland. There are close to 15,000 tourists per year. We also discussed, but those are first discussion, but we will look into that, about the issue of disaster risk management. It is, of course, an important topic not only for this country, but for the entire region, and is a topic on which Switzerland has expertise. So we will be able to look into that. The issue of the blue economy was also touched upon. And we also discussed briefly about the issue of drugs. E ti osi annan O Komiser Kanada, Emily Burns, ki'n prezant son dokiman akreditasyon ozordi bomaten avek Prezidan Herminie, avek en bagaz for dan polisi politik, devlopman enternasyonal e drwa imen. Madanm Burns in okip plizyer pozisyon o dan relasyon enternasyonal Kanada, enkli direkter e sef korperasyon Senegal. Baze Dar es Salaam, Tanzani, Madanm Burns pou siperviz langazman diplomatik Kanada avek Sesel e kontinyen devlopman relasyon dirab ant sa de pei ki ti ganny etabli depi 1976. We look forward to continuing our collaboration in multilateral forum, including Commonwealth, the Francophonie, and the United Nations, working together to strengthen the rules-based international order. There are a great many opportunities for Canada and Seychelles to collaborate, including on clean technology, climate resilience, the energy sector, and of course, the blue economy. Canada contributes significantly to the Green Climate Fund and will be making climate investments this year of 5.3 billion globally. We are heavily invested in environmental stewardship, and we commend the leadership of the government of Seychelles on their initiatives. One of the things that struck me when I was preparing for my visit is the common values that Seychelles and Canada have, in particular, that diversity is our strength. I'll be meeting with eight different ministers throughout the course of this week. We will set out clear plans on how we will collaborate, and I will stay in close touch with them, with my team in Tanzania, as well with our capital in Ottawa, to ensure that we make progress on the priorities that we've set out. Mon dir ou mersi bokou pour swiv bilten.